Хӗрлӗ Чутай районӗнче кун ҫути курнӑ Иван Афанасьевич та, Акулина Петровна та вӑрҫӑ терт-нушине хӑйсем ҫинче туйнӑ. Ҫав ҫулсен йывӑрлӑхне чӑтӑмлӑ тӳссе ирттернӗ вӗсем. Тӑван ҫӗршыв умне пысӑк инкек тухсан шартлама сивве пӑхмасӑр аслисемпе тан ӗҫленӗ. Шкулта вӗренеттӗм, восьмой класра. Эп ҫапла ларап та халь заместитель директора кӗрчӗ те мана алӑпа ҫапла тӳлерӗ те сан тет каймалла тет, окоп чапма тет мана калать. Калама каймалла, каймалла каятӑп теп. Ним ҫималли та ҫук. Ним те выҫӑллӑ, тутӑллӑ, чаран тенӗ пек. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Шуркасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Августина Осокина та Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче окоп чавма хутшӑннӑ. Вӑл унта 16 ҫулта чухне аппӑшӗпе пӗрле кайнӑ. Ун чухне кашни ял окоп чавакансене лаптӑк уйӑрса панӑ. Ҫынсемпе пӗрлех ӗҫленӗ унта, нумайӑн пулчӗҫ пиҫӗ халӑх унта. Пӗрле ӗҫлетпӗр, чамалли пулать унта, тасатмалли пулать унта. Ҫавсене ӗҫлесе эпир ҫӳрерӗмӗр. И унтах ҫывратпӑр. Йывӑр пулсан та чӑтнӑ. Эп ҫав пек пулнӑ вӗт. Пӑявая была. Мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех Августина Осокина шкулта биологипе хими предметне вӗрентнӗ. Виҫӗ ывӑлпа икӗ хӗре пурнӑҫ парнеленӗ. Тӑхӑрвунултӑ ҫулти кинемей паян та хӑйне хастар туять. Ҫапла ирхине тул ҫутӑлма пуҫласан сӗм ҫӗрлеччен окоп чавнӑ ҫӗрте тӑрӑшнӑ хастарсем чылайччен ҫав вӑхӑтри тапхӑра аса илчӗҫ, пӗр ҫаврӑм юрӑ юрласа та ячӗҫ. Я люблю тебя, жизнь, и хочу, чтобы лучше ты стала. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Георгий Кривошеин.